ليون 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 perra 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 aftur á bak aftur á bak aftur á bak aftur á bak hæð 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 svínakjöt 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 falla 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 dýrst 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 välja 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 finst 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 leva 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 leon leon perra perra aftur á bak aftur á bak hæð hæð svínakjöt svínakjöt falla falla dýrst dýrst velja velja finnst finnst lifa lifa bók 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 reiðhjól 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 fjólublátt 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 busta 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 busta
Lögreglumaður. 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 Skrifa. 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 Vinnur. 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 Takk. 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 Taka. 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 Möir. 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 Bók. Bók. Reiðhjól. Reiðhjól. Fjólublátt. Fjólublátt. Bursta. Bursta. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Skrifa. Skrifa. Vinnur. Vinnur. Takk. Takk. Taka. Taka. Möir. Möir. Brút. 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 Dýrnar. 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 Binda. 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 Hava. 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 Klíantur. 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 Aftur. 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 Skæri. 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 Starf. Starf. Starf.
Starf. Umferð. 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 Kartöflu. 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 Brúnn. Brúnn. Dyrnar. Dyrnar. Binda. Binda. Hafa. Hafa. Blýantur. Blýantur. Aftur. Aftur. Skæri. Skæri. Starf. Starf. Umferð. Umferð. Kartöflu. Kartöflu. Selja. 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 Hestur. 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 Buxur. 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 Brauð. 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 Byrja. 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 Áhyggjur. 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 Nammi. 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 Íkring. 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 Teningar. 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 Mús. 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 Selja. Selja. Hestur. Hestur. Buxur. Buxur.
Brauð. Brauð. Byrja. Byrja. Áhyggjur. Áhyggjur. Nammi. Nammi. Íkring. Íkring. Teningar. Teningar. Mús. Mús. Tönn. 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 Reiður. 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 Rautt. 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 Elda. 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 Hönd. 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 Litur. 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 Segðu. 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 Lím. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Teikna. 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 Tönn. Tönn. Reiður. Reiður. Rautt. Rautt. Elda. Elda. Hönd. Hönd. Litur. Litur. Segðu. Segðu. Lím. Lím. Fara framhjá. Fara framhjá. Teikna. Teikna. Hár.
Hár. Hár. Hár. Foreldrar. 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 Njóta. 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 Von. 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 Dapur. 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 Alveg. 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 Örugt. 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 Hlusta. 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 Veður. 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 Andlit. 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 Hár. Hár. Foreldrar. Foreldrar. Njóta. Njóta. Von. Von. Dapur. Dapur. Alveg. Alveg. Örugt. Örugt. Hlusta. Hlusta. Veður. Veður. Andlit. Andlit. Minnisbók. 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 Pítu. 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 Klára. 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 Munni. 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 Munni.
Rannsók. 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 Skrifborð. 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 Athuga. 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 Svaraðu. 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 Bæði. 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 Íþróttir. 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 Minnisbók. Minnisbók. Bítu. Bítu. Klára. Klára. Munni. Munni. Rannsók. Rannsók. Skrifborð. Skrifborð. Athuga. Athuga. Svaraðu. Svaraðu. Bæði. Bæði. Íþróttir. Íþróttir. Hlátur. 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 Þunnt. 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 Kaldur. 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 Gult. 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 Snákur. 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 Bros. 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 Vilt. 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 Nota. Nota. Nota.
Nota. Pepar. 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 Skór. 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 Hlátur. Hlátur. Þunnt. Þunnt. Kaldur. Kaldur. Gult. Gult. Snákur. Snákur. Bros. Bros. Vilt. Vilt. Nota. Nota. Pipar. Pipar. Skór. Skór. Armur. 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 Vaxa. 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 Fjölskylda. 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 Synda. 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 Fljótur. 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 Afsökun. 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 Ungfrú. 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 Sett. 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 Þans. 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 Leika. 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 Armur. Armur. Vaxa. Vaxa. Fjölskylda. Fjölskylda.
Synda. Synda. Fljótur. Fljótur. Afsökun. Afsökun. Ungfrú. Ungfrú. Sett. Sett. Þans. Þans. Leika. Leika. Niður. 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 Tígristýr. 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 Eftir. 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 Þörf. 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 Sonur. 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 Út. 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 Sjóða. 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 Lána. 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 Höggva. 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 Saltur. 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 Niður. Niður. Tígristýr. Tígristýr. Eftir. Eftir. Þörf. Þörf. Sonur. Sonur. Út. Út. Sjóða. Sjóða. Lána. Lána. Höggva. Höggva. Saltur. Saltur. Stutt.
Stutt. Hringja. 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 Kennari. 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 Köttur. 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 Sitja. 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 Koma. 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 Baka. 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 Lexia. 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 Langt. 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 Stutt. Stutt. Hringja. Hringja. Kennari. Kennari. Köttur. Köttur. Sitja. Sitja. Koma. Koma. Baka. Baka. Lexia. Lexia. Langt. Langt. Hægur. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Snúa. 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 Lítill. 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 Læra. Læra.
Læra. Læra. Öxl. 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 Hringur. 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 Snerta. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Reyna. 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 Hægur. Hægur. Á bak við. Á bak við. Snúa. Snúa. Lítill. Lítill. Læra. Læra. Öxl. Öxl. Hringur. Hringur. Snerta. Snerta. Horfa á. Horfa á. Reyna. Reyna. Steikja. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Hrísgrjón. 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 Aldrei. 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 Hrópa. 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 Hvar. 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 Klukka. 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 Með. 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 Auga.
Öga. Kvöldmatur. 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 Steikja. Steikja. Eins og. Eins og. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Aldrei. Aldrei. Hrópa. Hrópa. Hvar. Hvar. Klukka. Klukka. Með. Með. Auga. Auga. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Nú. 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 Stórt. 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 Fjarverandi. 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 Jakka. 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 Lesa. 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 Pnemandi. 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 Tilstaðar. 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 Strokleður. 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 Senda. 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 Læknir. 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 Nú. Nú. Stórt. Stórt. Fjarverandi. Fjarverandi. Jakka. Jakka.
Lesa. Lesa. Nemandi. Nemandi. Tilstaðar. Tilstaðar. Strokleður. Strokleður. Senda. Senda. Læknir. Læknir. Vinna. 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 Hundur. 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 Hugsa. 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 Ljótt. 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 Halda. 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 Í. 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 Svín. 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 Fótur. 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 Fylgja. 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 Nautakjöt. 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 Vinna. Vinna. Hundur. Hundur. Hugsa. Hugsa. Ljótt. Ljótt. Halda. Halda. Í. Í. Svín. Svín. Fótur. Fótur. Fylgja. Fylgja. Nautakjöt. Nautakjöt. Gefa. Gefa. Gefa.
Gefa. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Fá. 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 Lágt. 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 Maga. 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 Grípa. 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 Setja. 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 Hata. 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 Keira. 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 Grætt. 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 Gefa. Gefa. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Fá. Fá. Lágt. Lágt. Maga. Maga. Grípa. Grípa. Setja. Setja. Hata. Hata. Keira. Keira. Grætt. Grætt. Sofa. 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 Höfðingja. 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 Svangur. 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 Ganga. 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 Skýjað. Skýjað.
Skíað. Skíað. Tvöl. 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 Sterkur. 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 Rétt. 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 Hvíld. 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 Stól. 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 Sofa. Sofa. Höfðingja. Höfðingja. Svangur. Svangur. Ganga. Ganga. Skýjað. Skýjað. Tvöl. Tvöl. Sterkur. Sterkur. Rétt. Rétt. Hvíld. Hvíld. Stól. Stól. Móðir. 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 Taska. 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 Fluga. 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 Grár. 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 Fyrstur. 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 Eldhús. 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 Sína. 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 Sætur. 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 Draga.
Traga. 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 Ríkur. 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 Móðir. Móðir. Taska. Taska. Fluga. Fluga. Grár. Grár. Þyrstur. Þyrstur. Eldhús. Eldhús. Sína. Sína. Sætur. Sætur. Draga. Draga. Ríkur. Ríkur. Fíl. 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 Fylla. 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 Brjóta. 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 Syngja. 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 Frænka. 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 Geitur. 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 Fullur. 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 Krít. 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 Kennslustofunni. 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 Önd. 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 Fíl. Fíl. Fylla. Fylla. Brjóta. Brjóta. Syngja. Syngja.
Franka. Franka. Geitur. Geitur. Fullur. Fullur. Krít. Krít. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Önd. Önd. Hvenar. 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 Vé. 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 Samloka. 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 Tilfinning. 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 Sulta. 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 Frænti. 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 Hvolpur. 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 Erfitt. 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 Stóraðir. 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 Drykkur. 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 Hvenar. Hvenar. Vé. Vé. Samloka. Samloka. Tilfinning. Tilfinning. Sulta. Sulta. Frændi. Frændi. Hvolpur. Hvolpur. Erfitt. Erfitt. Stóraðir. Stóraðir. Drykkur. Drykkur. Hníf. Hníf. Hníf.
Hníf. Pennaveski. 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 Heimsækja. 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 Kaupa. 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 Ást. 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 Lof. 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 Þykkt. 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 Fátækur. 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 Sykur. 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 Blása. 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 Hníf. Hníf. Pennaveski. Pennaveski. Heimsækja. Heimsækja. Kaupa. Kaupa. Ást. Ást. Lof. Lof. Þykkt. Þykkt. Fátækur. Fátækur. Sykur. Sykur. Blása. Blása. Svartur. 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 Auðvelt. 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 Telja. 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 Era. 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 Porca. Porca.
Porca. Porca. Refur. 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 Hjálp. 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 Skilja. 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 Þumalfingur. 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 Hádegismatur. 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 Svartur. Svartur. Auðvelt. Auðvelt. Telja. Telja. Era. Era. Porca. Porca. Refur. Refur. Hjálp. Hjálp. Skilja. Skilja. Þumalfingur. Þumalfingur. Hádegismatur. Hádegismatur. Hattur. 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 Segja. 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 Kýr. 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 Ungur. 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 Brjósti. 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 Froskur. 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 Háls. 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 Sokkar. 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 Drepa.
Trepa. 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 Krauta. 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 Hattur. Hattur. Segja. Segja. Kýr. Kýr. Ungur. Ungur. Brjósti. Brjósti. Froskur. Froskur. Háls. Háls. Sokkar. Sokkar. Drepa. Drepa. Gráta. Gráta. Nef. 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 Gafal. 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 Kanina. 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 Dóttir. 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 Gera. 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 Open. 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 Ein. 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 Gott. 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 Óhreint. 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 Nef. Nef. Björn. Björn. Gafal. Gafal. Kanína. Kanína.
Dóttir. Dóttir. Gera. Gera. Open. Open. Ein. Ein. Gott. Gott. Óhreint. Óhreint. Stöðva. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skólaframboð. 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 Fara. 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 Mjólk. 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 Diskur. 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 Fein. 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 Morgunmat. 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 Badminton. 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 Klæðast. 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 Stöðva. Stöðva. Skipta um. Skipta um. Skólaframboð. Skólaframboð. Fara. Fara. Mjólk. Mjólk. Diskur. Diskur. Fein. Fein. Morgunmat. Morgunmat. Badminton. Badminton. Klæðast. Klæðast. Glóm. Glóm. Glóm.
Glóm. Þvo. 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 Ódýr. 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 Bara. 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 Kanski. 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 Falleg. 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 Fyrirgefðu. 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 Fingur. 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 Breyting. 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 Matur. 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 Glóm. Glóm. Þvo. Þvo. Ódýr. Ódýr. Bara. Bara. Kanski. Kanski. Falleg. Falleg. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Fingur. Fingur. Breyting. Breyting. Matur. Matur. Loka. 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 Tala. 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 Skirtu. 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 Kenna. Kenna.
Kenna. Kenna. Borða. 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 Hamingjusöm. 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 Faðir. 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 Olboa. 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 Stígvél. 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 Loka. Loka. Tala. Tala. Skirtu. Skirtu. Dýr. Dýr. Kenna. Kenna. Borða. Borða. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Faðir. Faðir. Olboa. Olboa. Stígvél. Stígvél. Líkami. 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 Íta. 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 Ömmu. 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 Draumur. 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 Sjá. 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 Spyrja. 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 Hratt. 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 Flytja. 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 Hoppa.
Hoppa. Hoppa. Hoppa. Fiskur. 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 Líkami. Líkami. Íta. Íta. Ömmu. Ömmu. Draumur. Draumur. Sjá. Sjá. Spyrja. Spyrja. Hratt. Hratt. Flytja. Flytja. Hoppa. Hoppa. Fiskur. Fiskur. Mála. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Veikur. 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 Blár. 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 Fótbolta. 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 Standa. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Hlaupa. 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 Hittast. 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 Tá. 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 Mála. Mála. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Veikur. Veikur. Blár. Blár.
Fótbolta. Fótbolta. Standa. Standa. Líta út. Líta út. Hlaupa. Hlaupa. Hittast. Hittast. Tá. Tá. Á. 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 Yfir. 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 Plak. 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 Illa. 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 Finna. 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 Gott. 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 Benda. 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 Loki. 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 Hreint. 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 Vatn. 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 Á. Á. Yfir. Yfir. Plak. Plak. Illa. Illa. Finna. Finna. Gott. Gott. Benda. Benda. Loki. Loki. Hreint. Hreint. Vatn. Vatn. Hætt. Hætt. Hætt.
Hægt. Slæmt. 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 Bjóða. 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 Stemma. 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 Þurrt. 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 Frábært. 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 Deyja. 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 Kjúklingur. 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 Grænmeti. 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 Súr. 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 Hætt. Hætt. Slæmt. Slæmt. Bjóða. Bjóða. Stemma. Stemma. Þurrt. Þurrt. Frábært. Frábært. Deyja. Deyja. Kjúklingur. Kjúklingur. Grænmeti. Grænmeti. Súr. Súr. Pils. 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 Póstur. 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 Föt. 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 Kalt. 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 Gamall. Gamall.
Gamall. Gamall. Mjög. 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 Blæs. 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 Bitur. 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 Blautur. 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 Skera. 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 Pils. Pils. Póstur. Póstur. Föt. Föt. Kalt. Kalt. Gamall. Gamall. Mjög. Mjög. Blæs. Blæs. Bitur. Bitur. Blautur. Blautur. Skera. Skera.